Messieurs, dames, bonjour. Je vous fais cette petite vidéo pour vous informer que les concessions Berbiguet Store de Cavaillon, Carpentras et Pertuis resteront ouvertes durant toute cette période de confinement. Nous serons en mesure de pouvoir effectivement vous livrer vos véhicules que vous venez de nous acheter en toute confiance, de vous expliquer comment fonctionnent nos systèmes de location et que nos ateliers seront ouverts également. Vous pourrez aussi vous renseigner sur nos sites internet www.berbiguetstore.fr concernant nos stocks disponibles et vous verrez que nous sommes dans l'interactivité puisque nous pouvons être joignables sur WhatsApp, Facebook, Instagram. Je vous dis à très bientôt. Bon confinement à tous. Merci.